Йома көнөндә һәр мосолманға мәсеткә килеп йәмәғәт менән йома намаҙында ҡатнашыу тейешле булды. Был Аллаһы Тәғәләнең бойороғо. Ике ғәйеттән дә оло йома Сәйидул әййәм, бөтә көндәрҙең әфәндеһе тип әйтелә. Шуға ла уны ҡәҙерләү, ҙур хөрмәт күрһәтеү зарур. Йома көнөндә Аллаһ Тәғәлә Әҙәм ғәләйһиссәләмде ожмахҡа керетте. Ерҙәге тормошонан һуң уны әхирәткә күсерҙе. Һәм ҡиәмәт көнө лә йома көнө ҡубарылыр, тип әйтелде. Шуға ла Аллаһ Тәғәләгә ышанған кеше ҡиәмәт көнө лә йома көнө ҡуптарылыр бәлки тигәстәр, беҙ нисек итеп әҙерләнергә тейешбеҙ? Аллаһ Тәғәлә менән осрашыуыбыҙ беҙҙең яҡшы ғәмәл менән булырға тейеш. Был донъянан әхирәткә күсеүебеҙ ҙә, әгәр ҙә беҙ таҙа булып, гонаһларҙан ярлыҡанып, Аллаһ Тәғәләнең ҡаршыһына «Ла илаһа иллалла Мөхәммәдер Расулулла» кәлимәһе менән барһаҡ, был ҙур бәхет буласаҡ, иншалла. Йома көнөнә килеүҙең бер сәбәбе лә был әхирәткә ышаныу, әхирәткә әҙерләнеү һәм дә мәңгелек тормошҡа күп итеп әжерҙәр алып барыу. Шуға ла быны беҙҙең ғалимдарыбыҙ әйтеүенсә, йома кисенән алып, кесе йома, ҡояш байығандан әҙерлек башлана. Кесе йома ҡояш байығас та ғөсөл ҡойонорға була, матур итеп йыуынырға, үҙеңде тәртипкә һалырға. Әгәр ҙә йома көнө өлгөрә алмаһаң, әгәр ҙә йома көнөндә һинең ваҡытың бар икән, һин йома көнөндә иртән торғас та, иртәнге намаҙҙан һуң матур итеп ғөсөл ҡойоноп, тәһәрәтләнеп, матур кейемдәреңде кейеп, һәм дә йөҙөңдө тәртипкә килтереп, йома намаҙына барырға тейешле булаһың. Йома намаҙы ул фарыз, һәр бер мосолманға тейешле. Ә бына был йома алдынан әҙерләнеүҙәр, ғалимдарыбыҙ әйтеүенсә, мөстәхәб ғәмәл тип әйтәләр. Ҡайһы бер ғалимдарыбыҙ әйтә, вәжиб ғәмәл тип тә әйтәләр. Шуға ла бының беҙ аныһын тикшереп тормайбыҙ инде. Аллаһы Тәғәләнең рәхмәтенә ирешәм тигән ниәте булған кеше ошондай нескәлектәрҙе лә ҡалдырырға тырышмай. Ошоларын да үтәргә тырыша. Сөнки йома көнөндә ишек, мәсеттең, мәсеттәрҙең ишегенең төбөндә фәрештәләр көтөп торалар ти мөминдәрҙе. Иң беренсе барған кешегә дөйәне ҡорбанға килтергән кеүек әжер сауап ала тигән. Икенсе килгән кешегә һыйыр салған әжер сауабын алыр тигән, ҡорбан килтергән кеүек. Өсөнсөһөнә һарыҡ, дүртенсеһенә тауыҡ, бишенсеһенә тауыҡ йомортҡаһын садаҡа итеп биргән кеүек әжер сауап алыр тигән. Шуға ла бында элекке заманда ныҡ көслө иманлы кешеләр булғанда, улар иртәнге намаҙҙан килгәндәр. Иртәнге намаҙға килеп, шунан һуң йома көнөн көтөп, йома ваҡытын көтөп алғандар. Шунан һуң ваҡыт үтеү менән кешеләрҙең имандары зәғифләнә бара. Хәҙер беҙ йоманың намаҙының ваҡытына булһа ла өлгөрөп ҡалайыҡ тип ашығабыҙ. Боҙоҡлоҡтан тыйыу, яҡшылыҡҡа саҡырыу һис туҡталмаһын, тип өйрәтә динебеҙ. Аҡты ҡаранан айырыусы Әл-Фурҡан аяттары менән һәр йома мәсеттәребеҙҙә халыҡҡа нәсихәттәр еткерелә. Аллаһтың саҡырыуын ҡабул итеп килгән мөминдәрҙең өгөт-нәсихәт тыңлап, имандары нурлана. Йәнә йома көнөндә Раббыһы бәндәһенең бөтә теләк доғаларын да ҡабул итә торған бер мәл бар, тип әйтелде хәдистә. Һәм күп ғалимдар ошо ваҡытты икенде менән аҡшам намаҙҙары араһында тапты. Аллаһ Тәғәлә йомаға килгән һәр бер кешенең аҙымына ҡарап әжерен бирәмен тигән. Шуға ла элеккерәк, боронғораҡ замандарҙа йомаға килгән мөмин, мосолман ирҙәре урабыраҡ килгәндәр, тура юлдан бармағандар, урабыраҡ итеп барғандар. Барғанда ла тәкбирҙәр әйтеп, тәһлилдәр әйтеп, юлда осраған кешеләргә садаҡалар биреп, яҡшы һүҙҙәр ҡушып, Аллаһы Тәғәләнең рәхмәтенә ирешәйек тип шундай изге ниәттәр менән килгән булғандар. Был изгелекте таратыу, яҡшылыҡты таратыу бит инде. Шунан һуң Йома көнөндә беҙ үҙебеҙгә ғәҙәт итергә тейешбеҙ. Берәй изге ғәмәл эшләргә булһаҡ, изге ғәмәл, йә булмаһа берәйһенә бүләк әҙерләйбеҙ икән, мәҫәлән, ҡатындарыбыҙға, балаларыбыҙға, анда туғандарыбыҙға шул йома көнөнә тура килтереп бирһәк, тағын да Аллаһтың рәхмәте артыр, иншаллаһ. Шуға ла изге ғәмәлдәребеҙҙе беҙ йомаға ҡалдырһаҡ яҡшыраҡ. Шуға ла беҙ тырышабыҙ һәр йома көнө, һәр йома көнө үҙебеҙҙең ғаиләбеҙҙе шатландырырға, бәләкәй генә булһа ла бүләк менән. Уларҙы уларға күрһәтәбеҙ, өйрәтәбеҙ, ул ниндәй изге көн икәнен. Ир заттарыбыҙға был фарыз ҡушылған бит инде йома көнөнә йөрөү, һәм кем дә кем йома көнөн сәбәпһеҙ ҡалдыра икән, Аллаһы Тәғәлә бының менән риза булмаҫ. Бының менән риза булмаҫ, бының йөрәгенә мөһөр баҫылыр ти. Шуға ла был шаярыуҙар түгел, шаярыуҙар түгел. Быны кемдер берәү уйлап сығармаған, был изге Ҡөрьәнебеҙҙән аяттар менән, изге пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әфәндебеҙҙең хәдистәре менән дәлилләнеп беҙгә еткерелгән йома көнөнә йыйылығыҙ, килегеҙ тигән. Һәм йома көнөнә килә алмаған кешеләр, улар йә булмаһа ауырыу булырға тейеш, сәбәптәре бар икән, йә булмаһа мусафир, юлға сығып киткән икән, йә булмаһа тәбиғәт менән бәйле берәй хәл була икән. Ҡойоп ямғыр яуа, дауыл, һыу ташҡан, шуның кеүек ҡурҡыныс афәттәр булғанда йома көнөн ҡалдырырға мөмкин. Әгәр ҙә аҙан ишетелде икән, йома намаҙында саҡырылып мәсеттәрҙән, шунан һуң да берәй кеше эш менән булышһа, шөғөлләнә икән берәй эш менән булышһа, был ҙур гонаһҡа дусар булыуы ихтимал. Шуның өсөн дә йома намаҙының аҙанын намаҙға саҡырыуҙы ишеттегеҙ икән, бөтөн Аллаһҡа ышанған кешеләребеҙ эшен туҡтатып йүгерергә тейеш мәсеткә. Мәсеткә килә алмай икән, шул ваҡытты йә зикер менән, йә Ҡөрьән уҡып, икенсе берәй ғәмәл менән, дини ғәмәл менән, шул Аллаһ Тәғәләне иҫкә алыу ғәмәлдәре менән үткәрергә тейешле була. Тегеләй Аллаһ Тәғәләнең асыуын да алырға мөмкин. Шуға ла бының кеүек ябай ғына нәмәләрҙе, ғибәҙәттәрҙе беҙ белергә тейешлебеҙ. Шуға ла ирҙәр йөрөргә тырышығыҙ, бер-берегеҙҙе өндәгеҙ, ҡатын-ҡыҙҙар да, ҡатын-ҡыҙҙар да үҙҙәрегеҙҙең, үҙҙәрегеҙҙең ирҙәрегеҙҙе, улдарығыҙҙы, малайҙарығыҙҙы, ағайҙарығыҙҙы өндәгеҙ йома көнөнә барырға. Сөнки Аллаһы Тәғәләнең асыуы килә икән, ул бер кешене генә ғазапламай, ә шул бөтөн йә булмаһа ғаиләгә бирер асыуын, йә булмаһа шунда йәшәгән халыҡҡа ла аның асыуы килергә мөмкин.